Son Tirolio. Agus cad éon tóbhar is fearr leat agus cén fáil. Even though man isic, mar tá múnseoir go híntach agus tá sé anna simúil freisin. Cad buat le dhéanamh san old scoil? Tá mé gur dul go dtí cloiste tróide chun cuasa óíocht dhéanamh. Agus céhhéad puinte tá ag tastal don cuasa sin bhfuil agat? Tá 5 puintí ag tastal. Agus an gapan tú go bhaid tú na puinte sin? Béidir. Ceart go. Má fearr. Cá raibh tú ar do léad siran bhíonn si caite? Bhí mé sa Spáin le mo chairde, thu mar go dtí Magaluf, bhí sé go híntach, bhí an crack nó an sin freisin. An bhfuil an Spáinis ar ólas agat? Níl éon Spáinis agam. Agus ar air leat an sin nar nach raibh éon Spáinis agat sa? Tá lán bear le na chalíní síos an sin, so bhí muint go léir cart go leir. An bhfuil na chalíní sa Spáin níos áileann an na chalíní in air dar leat sa? Am go héile. Ceart go leir. An bhfuil éon flean agat, tar éis na háirteiste America, bhfuil éon rud ar what a dhéanamh? Tá mise agus cúpla de mo chairde ag dul arás go dtí Magaluf im lína agus capan gobaith Sarah ítach agin arís. Agus inistom, cad dhéanamh tú ag an deir seachna nó a bhíon am Sarah sa? Is even am an sport agus imríam kisfel agus soccer. Barlam me be gimmert an kisfel mar tá mé ard agus tappe. Agus is smála mé sin nó ó am go héile is smálam a bheith ag léib leabhar nó dul síos go dtí an picture. An bhfuil éon rud scoil seo ar what leat a athrú? Bálam an bí a athrú, níl sé go cíntaach an táimar fád agus fiú an ní bí é ó am go héile freisin. Gur míle maithgat. Tá fáilte ród. Díogait. Yes, Margaret. Sí sios an sin na a head. Cad is am dit? Jack is anam dom. Agus cén éisiú? Tá mé 8 mlína déag díis. Cawl cónaíart? Tá mé mo chónaí ag gáilh. Agus an bhfuil de bhar scrúdathe agat? Tá